Il fatto è la spesa, ma io ho scattato l'olio, l'olio, la mortatella Mi ha regalato quattro pozzarelli Quattro pozzarelli Quattro pozzarelli Sarà freddato? Uff Stasera avevo un ballo rotto, un po' per colore Sarà non ce l'ha scontro però eh Ieri c'era tutto delle partite Ogni minuto ce l'aveva solo Ah, picca tasse Come, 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 come La fatica alle giorni, ci ce la fanno E' già scendere le cose, ma a fare film di questo Andiamo a cambiare, perché non mi sarei fatto più niente